Убайдаатар убайбын Борис Федоровиһы Мандар Ууһу биир саха киһитэ буолан тураммын үөрүүлээх ити мааны күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Андрей Саевич Борисов биирдэ сэн турар бу. Үҥкүү диэн бу оһуор диэн. Ону ханнык баҕарар үҥкүүгэ сыһыаннаах киһи, хореограф киһи барыта билэр. Рисунок диэн, ол эбэтэр ойуу-мандар бу үҥкүү улахан тутула буолар. Онон мин балетмейстер буоламмын бу оһуор уонна ойуу-мандар диэҥҥэ улахан суолтаны биэрэбин. Ол иһин дьэ убайым биһиги бу сахалар үйэлэргэ мунньан кэлбит баайдарын, холобур кинилэр бэйэлэрин баҕа санааларын, ис туруктарын барытын оһуорунан, мандарынан бэйэлэрин кэлэр көлүөнэҕэ бэлэхтээн ааспыт күлүүстэрин эн норуоккар тириэрдибиккин биһиги сахалар улаханнык сыаналыыбыт уонна ити туос ураһа турбута биһиги саха норуота биир сомоҕо буоларыгар, саха норуота олорон ааспыт өбүгэлэрин үрдүктүк сыаналыырыгар уонна инники сырдык, кэрэ олоҕу оһуор-мандар курдук үтүө санаалаах олоҕу тутарыгар тирэх буолуо диэммин бигэтик эрэнэбин уонна убайбар ис сүрэхпиттэн махтанан туран кытаанах доруобуйаны, дьоллоох-соргулаах олоҕу сахан дьонун кытта куруук бииргэ үөрэ-көтө сылдьаргар.